Der Blaskowitz, ha? I der Grub. Please, get me out of here. The Nazis are going to kill me. How do you know I'm not a Nazi? You're BJ Blazkowicz. I know all about you and your mission. Who are you, kid? My name is Sergei Kovlov of the Golden Dawn. We are a group of scholars who study the occult. I came here to retrieve an artifact, but the Nazis captured me. They tortured me. I broke down. I told them where the Thule Medallion is. The Thule Medallion? It's a very valuable artifact that's located in a chamber just ahead. Please, BJ, you have to stop them. If the Nazis get their hands on that medallion, all will be lost. All right, kid. Stay here, and I'll make sure it's safe for you. Thank you, Agent Blazkowicz. Don't thank me yet. Bruder, mach der kani Sorgen. Ich kenn mich aus. Pass auf, was hat er da drin? Da ist schwarze Magie im Werk, schön. Der Kovlov, die Russen, typisch. Pass auf. Der geht nämlich mit. Was sagt der? Melee. Punch von hinten. Ins Kreuz. Schau mich um. Was sagt er? Dramatik? Der wieso? Die Nazis kommen gleich. Dann raum ich auf. Aber jetzt beraub ich euch. Bin ja Nami. Also, Bub, jetzt können wir spielen. Wenn ihr da seid. Hallihallo. Da ist Vorsicht geboten. Ein Facelifting. Nach bayerischer Art und Weise. Pass auf. Ist das jetzt Zeug aus dem Zug, oder wie? Was ist denn da? Aha. Gefährlich. So ein Liter sind da drin. Chemikalienvergiftung. Pass auf, Granaten. Hab ich grad drei getrunken, oder wie? Die hab ich zusammengetrampelt. So, wie schaut's aus? Da wird ein bissel Gore okkult, ha? Das Reich und der Okkultismus. Die Spitzhacke, was tu ich damit? Toll, kommt bestimmt gut an. Perseveremus ex omnibus nostris sensibus et census videndi. Magna res est mortis et silentii tempramento. Ich glaub, dass er krank ist. Er ist ein bissel heiser. Mortalem deesse memento. Perseveremus ex omnibus nostris sensibus et census videndi. Da brauchen wir ein schweres Kaliber. Quacksalber. Spring. Depp. Alter, er hebt ab. Vorsicht! Eine Granate zu meinen Füßen. Ah, hier doch, ha? Der Schweinepriester. Bitte, hier, da brauchst du was. So, was haben die da für ein Ritual abgehalten? Hätte mir halt mein Ritual ab. Und such nach der Kohle. Wo sind die Moneten? Siehst du was? Mitten blinkt se. Scheiß drauf. So, do kriegen mer jetzt ein Medaillon. Did you locate the Thule medallion? It's right here. Give it to me. The Nazis will be here soon. Sorry. Not until I know more about the Golden Dawn. But the Nazis... Very well. It seems I have no choice. Here, with this, you can save us both. I've seen something like this before. Agent Blazkowicz, the Nachtsonne crystal I gave you has energized the Thule medallion. Activate it. Activate it. Wie mach ich das? Auf der Eins? You are now in the Veil, a barrier between the Black Sun dimension and ours. Inside the Veil, you'll move faster and see enemies' weak spots. Use the medallion again to leave the Veil. You can go in and out of the Veil anytime, but you have a limited energy, so use it wisely. Now, re-enter the Veil and look for a glowing pool of light. Energy. Bei der Energy kann ich aufladen mit den Dingern da. Wo waren die? Da waren se. That is Black Sun energy. Step into the pool and recharge your medallion. Gibt es Secret? Da tut mal ein Fackel. Kein Secret. Moment, lad mal auf. While in the Veil, watch for creatures called geists. Ja, ist ja gut. Some can become angry and attack. Ja, der Märchenonkel. Behind me is a passage covered by a veil door, solid matter that disappears in the Veil. A veil door. The Nazis have learned how to create these doors, but you can identify them by the ancient symbol. Take that passage and find the Nachtsonne crystal hidden in the temple. With it, you will be able to use the medallion as a weapon. Additional crystals will give you additional abilities. I'm telling you this because the Nazis spoke of an ancient portal they had recently excavated. You must use the medallion and stop them. Meet me later at the Golden Dawn safe house in Eisenstadt. The location is marked on your map. Best of luck to you, Agent Blazkowicz. Herr Kovlov, geht gut. Danke, Sülze. Energy. Die nächste Tür. Oh, was ist jetzt? Hey, da hab ich die Tür berührt. Stop him! Hallo! Retreat! Now! Heads up! Grenade! Grenade! Okay, du. Hammi. Ich glaub, vor diesem Priester muss ich mich hüten. Brennt so? Brennt nix. Trifft du ja nix. Karabiner her. Grenade out! Why are you hiding? Du, geh, hau den Tisch zusammen. Den haut da hinten. Jetzt ist Gold, nix, gell? Aber da hinten, ist da was? Nein. Ich glaub, der wollt irgendwas. Da drüben? Aa nix, oder? Oh, ich muss da nicht um. Fassel hat meint nix gut. Wo treiben Sie da um? Was gibt da? Wart emal. Ladies, ich komm gleich. Mich ruft das Gold. Eventuell. Sag ich doch. War ja eindeutig. Da hinten nix. Pass auf, Mann. Durchgelot. Durchgelot. Können wir loslegen. Das ist ein Priester, schön. Hat schon umgehaut. The American is here! Go, go! Da brennt! Ihr Säcke. Die nächste Granaten. Zu meinen Füßen. Der Hauptmann, Schluss damit. Weht da der Wind des Todes. Jawohl. So macht sich der Blazkowicz. Intelligenz. Und ein Sackerl Gold. Wird schon. Na, pass auf, was wird da angeboten? Da speiert er. Use the whale. Aha. Und dann kriegen wir einen Kristall. Du Heiliger. Haben die schwarze Sonne. Und die für Ungeziefer gewinnen. Auf Nummer 4, wo sind dann? Moment. Da, wir brauchen Energy. Das ist eine Bullet Time, kann das sein? Freunde, du doch. Geschwind. Ja gut, bissel Bullet Time. Schon hier. Vor allem, wenn's mal heiß hergeht. So, noch einen. Eine geheime Leiter. Und dann bin ich jetzt, wo bin ich jetzt? Mit dem ganzen Geröll da, gell? Aber ausseh da. Das ist mir ein bissel zu staubig. Oh, Scheiße. 4 von 6. Da ist so wieder nix. Grad was ich find. Knete, bitte melden. Da nix da, oder wie? Dynamite the portal. Ein Portal. Meinen Tod bitten Sie. Slow, warum? Ach so. Ja, die ballern schon, das nehm ich nur gar nicht. Take cover! Keep moving! The American is here! Move out! Und ihr fiel zu Boden. Hab ich verfreht. Go, go, go! This way! Gesessen, oder? Also über die Genauigkeit des Karabiners kann ich nicht beklagen. Pass auf, is Nazi-Burm. Der führt ihn auf. Wer sich aufführt, wird hingerichtet. Klar, oder? Jetzt habt ihr sicherlich ein bissel Knete für mich. Ein kleines Taschengeld geht immer. Hätt ich gesagt. Vielleicht aber auch nicht. Das war jetzt, was war das jetzt? MP43? Geil. Also, die Nummer. Wir fegen. Per Dynamit. Und fort bin ich. Escape to Midtown. Ja, warte mal. Ich werd mir sagen, dass die Nazis darüber nicht erfreut sind. Rein gar nicht. The American is here. Move out! Ich bin hier, der ist fort. Heads up! Oh Gott. So finster. Hol die über drüber. Jawohl. 2850. Is a spy. Wo haben wir das da? Man sieht das. Ich mag behaupten, an dem Gehen ist. Ein Greilix. Bei der Bullet Time. Oh, Scheiße, Ladehemmung. The heavy team down! Und zerlegt. Den fix. Ey, die Zunge bringt doch wohl zusammen, Mann, ey. Da. Kleine. Give me suppressing fire! Du Depp, do drin der Bartel. Ohne Spitzhacken geht doch. Help me! Keep moving! Alter Wurm. Jetzt wieder richtig. So, hab ich ein Auto. Den füllen wir auf, gell? Wenn du schon kriegst. Und dann zieh ich ab. Bevor noch mehr kommen. Hinaus in die Freiheit, hat er gemeint.